Sì. Bravo! Zebio ha perso 3-0. Noi siamo a 48, loro 44. Zebio ha perso 3-0. Perso no, basta. Perso no, basta. Perché va dai, sì. Sì,